Alor, mes chers compatriotes, Lakour Siprem inn deside, kan inn ekout sa de version la, e samem ki zordi pe al an apel devan le Konsey Prive, ki Konsey Prive pou ekoute demin, ki Lakour Siprem inn dir, inn trouve, Lakour Siprem ena set ou wit pwin an faver de Pravind Jugnauth, kot li inn dir premierman ki ogmantasion pansion vieyes a 9000 roupi apartir desam 2019 e 13500 ziska prosin manda, li ti dan le 15 mezir for de manifes elektoral de Lalians Morisien. Alor, si li dan manifes elektoral, pou Lakour, li pa enn bribe elektoral. Dezieman, Lalians Nasional, savedir ladverser de Pravind Jugnauth, ti osi promet enn ogmantasion pansion vieyes de 10 000 roupi apartir de desam 2019 dan so manifes elektoral. Sa se deziem pwin. Trwaziem, ogmantasion pansion vieyes ti seki apel enn polisi ki'nn adopte par gouvernman an 2014 e ki finn kontigne. Apre, li vinn dir ou ki avan le 1er oktob 2019, Pravind Jugnauth ti exprim so swe pou pansion vieyes vinn anlign avek saler minimal. Sinkiemman, dir ou, Lalians Morisien finn inplimant zot propozision pou ogmant pansion vieyes de 9000 apartir de desam 2019. Ogmantasion pansion vieyes ti reprezant enn promes larzan, ki Lakour dakor, ti enn promes larzan, me li dir li pa neseserman enn bribe elektoral. E dernierman, lanons de ogmantasion pansion vieyes a SVICC e a Belle Rose Quatre Bornes ti fer devan tout lapopilasion e pa zis devan bann votan de sirkonskripsion nimero 8. E par kont, Sookun Dayal, so kes, li konsern nimero 8. E apre, dernierman, li vinn dir ou, pou fer enn konparezon avek kes Ashok Jugnauth an 2008, li dir ou sa lanons ki'nn fer lor pansion vieyes la, li pa ti enn desizion ki ti aprouve par kabine, par Konsey de Minis. Alor, pou sa bann rezon la, Lakour Siprem inn donn Pravind Jugnauth gagne. Me Sookun Dayal inn fer lapel. E la, se Konsey Prive ki pou rekonsider sa bann pwin la e pou al gete eski lefet ki ti met sa dan bidze e ti dir pou donn 500 roupi an 2020, ek apre an 2019, inn vini dir pe donn 9000 roupi an zanvie 2020. Apre, Pravind Jugnauth vini dir non, pou donn an desam 2019 mem, dimoun pou gagn double. Eski tousala, li konstitie seki nou apel electoral bribery ou non? Alor la, le sink ziz, le sink Law Lords an Angleter pou bizin desid lor la. An seki konsern le deziem pwin, savedir nou vinn lor zafer PRB, dan Lakour inn dir, "It is admitted that the PRB report was due to be released around October 2020 and to be implemented as from 1er zanvie 2021." Alor, sa seki ti deside. Me dan bidze, Pravind Jugnauth ti vinn dir an zin 2019 ki li pou donn 1000 roupi apartir de zanvie 2020. E apre, kan inn ariv dan lakanpagn elektoral, inn dir koumsa ki get sa, nou pou pey PRB apartir zanvie 2020 mem. Alor, sa osi, se enn zafer ki pou et ekoute an apel demin, parski devan Lakour Siprem isi, ladesizion sete, eski mere electoral promises made in the course of normal electoral campaigning, se bribery ou non? Alor, se enn promes elektoral, swa se enn bribe elektoral, lor pou gagn vot bann fonksioner, se, ankor enn fwa, demin pou et ekoute devan Konsey Prive. Trwazieman, mes chers compatriotes, nou vinn lor enn lot laspe ki tous a Super Cash Back Gold. Salim Bouti ti vinn dir ki ena enn reynion, ti ena plizier reynion, li dir ki'nn fer ansam avek bann ofisie gouvernman, kot zot dir, gouvernman inn dir ki pou promet pou pey bann Super Cash Back Gold, kas ki ti reste pou pey zot. Savedir seki ti ankor dwa zot. Ti dir kouma ki zot inn trouv enn aranzman. Kouma ou pe trouve lor lekran, sa ti pibliye dan bann zournal ki ti dir ki pou et ranbourse a 100%. E le 3 novam 2019, a kelke zour, 4 zour avan lezeleksion zeneral, Salim Bouti inn fer reynion dan Rabina Hall pou dir gouvernman inn dir ki pou donn zot zot kas, pou ranbours zot zot kas. Me isi, kan nou get li devan bann evidans ki'nn mete devan Lakour Siprem e le zizman, li vinn dir ou klerman, kouma ou pe trouve a lekran, "The only time that respondent number one," savedir Pravind Jugnauth, "personally referred to the BAI victims was at a public meeting on 3 novam 2019," savedir 4 zour avan eleksion, "when he announced that he would continue to help them." E la, sa bann mo la bien inportan, parski seki Lakour pe dir, seki Pravind Jugnauth inn dir, ki li pou kontigne ed zot. Me par kont, de lalinn pli lwin, vinn dir ki Mr Mootee had to reluctantly admit, after being confronted with Exhibit A, that respondent number one, Pravind Jugnauth, had in fact stated that he would continue to help the BAI victims, not reimburse them. Alor, seki pe determine, seki ti dir pou ed zot, me pa'nn dir pou ranbours zot. Me selman pa'nn dir pou ed zot san ranboursman osi. Sa, se trwaziem issue ki pou determine demin. Apre, katriemman, seki tre interesan, se lor zafer ki ti partaz briani dan enn manier dezorganize dan Swami Vivekananda, kot tou dimoun vinn gagn briani. Nou get video Swami Vivekananda la, lor zafer briani. Alor, kouma zot finn trouve, mes chers compatriotes, fason ki ti distribie briani dan Swami Vivekananda a preske enn mwa de leleksion. Nou get enn kou ki ti dir dan le zizman, kouma ou pou trouve a lekran, li dir ou, "Importantly, there is no evidence to show that the distribution of biryani persuaded or influenced any old age pensioner to vote for the respondent or to refrain from voting." Alor, pe dir ou, pena okenn evidans ki demontre ki kan gagn briani, ki sa briani la ti fer zot vote. Me li vinn dir ou ankor enn fwa, si ou get lor lekran, "In this respect, we note that the biryani was distributed more than one month before the general election, which makes it less probable that any recipient would, at the time of voting, still be influenced, if he ever was, by that one-off offer of biryani." An dot mo, ki dimoun la ti gagn briani enn mwa avan eleksion, eski sa dimoun la ti ankor inflianse par sa briani la enn mwa apre, kan li fini manz briani la, li fini dizere, be inn determine par lakour ki non, dimoun la pa inflianse. Me li dir ou ankor enn fwa, si ou kontigne get zizman la, li dir ou kouma ki lakour dakor, "True it is that the video clip adduced by the petitioner shows that the mass distribution of biryani was done in a disorganized manner." Bien dezorganize. Me selman li dir ou, "However, having regard to all the above surrounding circumstances, we believe that this disorganized distribution is not enough to establish that it amounted to corrupt treating." An dot mo, ki li pa enn ofans, manier, malgre ki inn donn briani dimoun dan sa manier ki nou gete lor video la. E la dernie lign, "There is no evidence to show that any elector was influenced by the distribution of one takeaway portion of biryani to vote for the respondent." An dot mo, ki bann dimoun la, pena evidans pou montre ki zot inflianse pou vot Pravind Jugnauth kan zot gagn sa briani la. Alor sa osi, se bann zafer ki pou et determine par le Konsey Prive du Roi d'Angleterre. Demin, nou tou nou pou gete ansam sur le site du Judicial Committee of the Privy Council, li pou live, prose ant Surendra Dayal e Pravind Jugnauth. E mo kapav dir ou, ki Pravind Jugnauth gagne ou Surendra Dayal gagne, li pou ena bann konsekans inportan pou nou pei. Sur ce, mes chers compatriotes, mo swet ou enn tre bonn sware. Mersi.